Cewek to mani lewa sikanana. Pada moi le, oh, ko mani lewa sikanana. Jadi masa mau ke masa yang apa? Iya, pada cesi. Ayalah. Apa jadi minum malah? Kopi susu. Kopi susu sih. Jadi, ame malah kopi. Woi, siapa yang perintah lagi? Iko male susunna ya, si male susunna. Sellekia. Iko je, iko je tu. Iko je tu, merek i. Nana iko merek i, na iko. Iro ko yo di lo tai warungnge. De'na mani makkeda, anu na manre ko, anu na manre ko. Apa lagi manre? Susu. Aja jero kedo. Ceppi na coki. Ya. Susu dia. Ya, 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 mana kopi? Kalau khusus buat janda-janda. Oke. Bapak susu. Apa? Ada kayak. Ucoba jolo, ucoba jolo. Ucoba jolo. Iya. Coba kaji ada kamu bikin warung ada yang pindah ini, ini. Babalu kopi susu, mana ringgana apa susu, apa ceni, wiluwa kata susu. Asal, asal. Sampurna susu. Kurang susu. Jawa Jaberu, mabbali agana susu. Iko masuk, iko na kopi. Kopi susu, kopi susu Andi, senakari susu. Iya, susu. Ala matokki waseng. Dia makku atu mana tadi ini kumi malam retta. Ale kecil dia. Anu enak. Aku yang mau biko he. Iya, ini. Iya, mau biko. Ya, ini susu. Tapi iya tu susu. Weh, apa itu nang ya mau jadi kembali susu nah. Melo mucuki siapa tahu. Wah, tak apa. Pabbalu kopi susu, motor di dalam apa susu, bono ceni, minum apa putih susu. Jangan, jangan, jangan. Mangingin kami kopi. Iya. No, no. Iya melo to susu. Kurang itu. Jangan ni, ngarana. Mercedes. Kapan-kapan pun susu suka nak kota nah. Di apa? Pasti susu. Dia itu bayangkan ni. Pada toko di kamu. Weh, na cerita kate ya, na suka. Heeh. Nasa, iya, sampo ko melo ka susu ko Mercedes. Lo tongko dulu na kape. Iya, apa? Kenapa ada tongko? Ini kemaki, kemaki bene sampo panele pakai cako tapana. Kurang lagi nih, Nyonya. Nappa bolo lemo-lemo. Awe. Mama, itu kan mappitangngi bapakmu ko. Lima pa liter itu, cella-cella ya, anu. Jadi, dia tuh kalau 5 liter. Lima pa liter itu, cella-cella ya, anu. Nappa baru ni. Ya. Weh, makkeca, makkesolang ko. Makkeca ko, eh. Cie. Napa kuri ku patora majatang? Ada aja jam tangannya. Foto-foto. Iya, iya, bagus. Ayo, ayo, masiruntu murewe. Halo, Tante Ji. Iya. Iya. Kerawa jadi, kerawa. Kerawa ji, iya. Insya Allah, tetap pasti udah Ji. Amin. Kasi sampuru tu, kasi sampuru, sampuru tu. Iya, sampuru tu. Iya, lagi. Udah tahu pakkamparenna. Iya, kamu tuh yang macam mana, apa pakkamparen? Iya. Ini. Oh, iya, iya. Polo sisa. Pacu-pacu. Aja mana gagana tau ya, aja mana gagana tau, eh. Coba no. Coba. Jadi nanti coba iya, Pak. Iko aja mau kita kita. Iko aja mau kecil-kecil, oh. Iko, Pak. Weh, kan ini siruntu dengan sepilai. Naiko. Masa minggu. Kita kan lagi iya bawa dia sama dia nih. Ikan tetap mesti gilingan. Tote gitu. Tagiling tapana. Tagiling. Aja lah mau iya. Dia mulai bahas sih. Apa ingat, nah. Wih, ada aku sana mewele, ada aku mewele. Docilin, no. Ya, aku kok docilin, dia luar biasa, kok yang penting tenang. Ate, okkono kali, okkono, eh. Pertemuan. Melo. Ukuru pake lo, ukuru, eh. Masalah gini, Mas. Lano nasi bawe ko tanu tau salah-salah. Dia jadi salah-salah dia. Masalah mau jadi. Ipon, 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 ipon. Rika. Nagaretta ka Rika, napasulareng mata. Bawa ke kasi anak Rika. Ngonyi tu iko. Nya, dia meninggal ya. Menyameng kau sedih. Anu pasalnya baik, Mak. Cara sudah, Mak. Ya. Televisi ko di kulkas. Aja ini. Asik. Maju ke depan, maju ke depan. Ya. Senyum, senyum lagi, senyum lagi. Senyum lagi dulu. Senyum. De' guru nama kalale, susah ko datu, Pak, Pak. De'. Nah, karena itu, nah, ya, satu. Jadi, guru apa ini, lo tuh, kawan tuh? Apa, manyameng Musa ni, mama kaleng biasa dia. Ini kok tambah mau general perecenganna. Solana meni tambahi. Ya. Permisi, Alena sifat-sifat dua. Tenda Jalo Haji Anca Mahendra. Iya.